Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи халӑх асӗнчен нихӑҫан та тухас ҫук. Паян Шупашкарти вӗренӳ учрежденийӗсенче паттӑрлӑх урокӗсем иртрӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва аслӑ шкулсенче вӗренекен студентсем йӗркелерӗҫ. Тӗп хулари 14-мӗш кадет шкулӗнчи анлӑ мероприятире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫырнӑ виҫкӗтеслӗ ҫырусем. Вӗсем килтисене савӑнтарнӑ та, ҫав хушӑрах хурлантарнӑ та. Ҫак ҫырусене салтакӑн кил-йышӗ хаклӑ тупра вырӑнне хурса упранӑ, темиҫе хут та тытса вуланӑ. Нумайӑшӗ шанчӑкне фронтран килнӗ ҫырусемпе ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсем салтак ҫемйине вӑй-хал парса тӑнӑ. Сарӑхнӑ ҫырусене ачисене, каярахпа мӑнукӗсене вулаттарнӑ. Шкул ачисен вӗренӳ кунӗ паян паттӑрлӑх урокӗнчен пуҫланчӗ. Вӗсем виҫкӗтеслӗ ҫырусем шӑрҫаларӗҫ. Шурӑ хут ҫине ачасем тӑнӑҫ тӳпе парнеленӗ ветерансене тав туса ӑшӑ сӑмахсем ҫырчӗҫ. Виҫкӗтеслӗ ҫырусене шкул ачисем Ҫӗнтерӳ кунӗнче парадра валеҫсе тухӗҫ. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем те аслашшӗсен, кукашшӗсен, куккӑшӗсен, пиччӗшӗсен вӑрҫӑри кун-ҫулӗ пирки, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе паттӑррӑн ҫапӑҫнине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пире вӑрҫӑ кирлӗ мар теҫҫӗ пӗчӗкскерсем. Ҫак сӑмахсене стена хаҫачӗ ҫинчи ӳкерчӗк те ҫирӗплетет. Патриот темипе, паллах, эпир питӗ пысӑк ӗҫсем урокра та питӗ нумай калаҫатпӑр. Вӑрҫӑпа хамӑр класпа эпир музейра та пултӑмӑр, ветерансемпе тӗлпулу ирттертӗмӗр. Ҫакӑ тӗлпулу ачасемшӗн питӗ пархатарлӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫамрӑксене, паллах, вӗрентмелле. Эпир ӑна шкул класа кӗрсессӗнех паянхи кунпа кӑна мар, малтанах калаҫма пуҫланӑ. Мӗн тесессӗн вӗсем ҫак тема вӑл кӗнекесем ҫинче, учебниксем ҫинче те пур. Учебникра та кӗртеҫҫӗ. Ҫавӑн пирки те уҫӑ уроксем ҫак темӑпа патӑмӑр эпир. Ачасем, паллах, историне пӗлмелле, вӗсем чӑнлӑха ҫак чӑн-чӑн пулса иртнине вӗсем пӗлмелле, асра тытмалла. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин тискер кунӗсенче салтаксем ҫӗнтерӗве юнпа, тарпа туптанӑ. Ҫав вӑхӑтрах тылра юлнисем вӗсене пур енлӗн пулӑшнӑ. Пӗр тӗпренчӗк ӑша ямасӑр пурӑннӑ кунсем те пулнӑ. Ҫак куҫҫульлентерекен сӑмахсене ачасем хӑйсен сочиненийӗсенче шӑрҫаланӑ. Раҫҫейре иртнӗ Ҫӗнтерӳ еткерҫисем сочинени конкурсӗнче кадетсем тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Паян вӗсене волонтерсем Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнӗ ятпа кӑларнӑ юбилей медалӗсемпе ветерансене чысларӗ. Тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан комплекс центрӗнче Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн уяв иртрӗ. Унта вӑрҫӑ, тыл ветеранӗсене юбилей медалӗсемпе, дипломсемпе, чечек ҫыххисемпе чысларӗҫ. Медальсене 12 ветеран илме тивӗҫрӗ. Аса илтеретпӗр, Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ юбилей медалӗсене кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче пама тытӑннӑ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва хутшӑнакансем хушшинче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова тата Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пулчӗҫ. Михаил Игнатьев пухӑннисене ҫитес уяв ячӗпе саламларӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ халӑх пӗрлӗхӗ, хӑюллӑхӗ, паттӑрлӑхӗ, Тӑван ҫӗршыва чунтан юратнине сӑнлакан паллӑ уявӗ терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи ушкӑнлӑ вилтӑпри палӑкӗ умӗнче паян паттӑрсене халалласа чечек ҫыххи хучӗҫ. Кунта Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче хутшӑннӑ 80 ытла паттӑр ӗмӗрлӗхе канлӗх тупнӑ. Вӗсем тӗрлӗ сурана пула пирӗн хулари госпитальсенче чирлесе вилнӗ. Ҫавӑнпа ятарласа паттӑрсене ҫак масарта пытарнӑ. Кадет шкулӗнче вӗренекенсем, тӗрлӗ парти ҫыннисем, депутатсем, хулара пурӑнакансем паттӑрлӑх кӑтартнӑ салтаксене сума суса килнӗ кунта. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсене, сӑвӑсене шӑрантарса йывӑр ҫав тапхӑра паян тепре аса илчӗҫ. Ветерансем хальччен те ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ ҫав сӑвӑ, юрӑ йӗркисене манмаҫҫӗ. Летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ тӗлне республикӑри кашни хулапа районта илемлӗх хуҫаланать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин урамӗсене те таса та тирпейлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсемшӗн урамра ҫулса ҫӳремелли чи меллӗ вӑхӑт ҫитрӗ. Ку ҫуркунне ҫитнипе кӑна ҫыхӑнман. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ тӗлне кунта ҫӗнӗ саксем лартнӑ. Тротуар хӗррипе чечексем ешереҫҫӗ. Кашни ҫурт тӗлӗнче ҫӗнтерӳпе ҫыхӑннӑ плакатсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Ветерансен аллейинче вара чи кӑсӑклӑ япаласем пур. Кунта ҫар техникине вырнаҫтарнӑ, Георгий хӑйӑвӗсене ҫакнӑ. Хула ҫыннисене ҫак ҫӗнӗлӗхсем питӗ килӗшеҫҫӗ. Ҫак хулара эп, конечно, весь молодость пурӑнап, авлантӑм кунта, салтакран килтӗм кунта пурӑнма, сразу гестроид пулма килтӗмӗр, общежитинче пурӑнса, ну, авлантӑм ҫак хулара эп. Ачасем ҫитӗнчӗҫ. Хула лайӑх хӑвӑрт ӳссе карӗ, стройка лайӑх карӗ. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ палӑксемпе монументсем хута кайрӗҫ. Вӗсене туса пӗтернипе пӗрех ӗмӗр сӳнми ҫулӑм та ҫынсене хӑйсен патне илӗртет. Урамсенчи ҫутта та тӗпрен юсанӑ. Хула администрацийӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫынсем кунта ҫур ҫӗрчченех уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Шупашкар ҫамрӑкӗсем кӑҫал пӗрремӗш хут «Ҫӗнтерӳ театрӗ» конкурсра пултарулӑхне кӑтартма пултарчӗҫ. Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таран вӑрҫа халалланӑ хайлавсен сыпӑкӗсене выляса кӑтартрӗҫ. Ҫамрӑк ӑру вӑрҫӑ ҫинчен нумайрах пӗлсе пырать, паттӑрсене манмасть. Ҫак шухӑша ҫирӗплетсе кӑҫал пӗрремӗш хут «Ҫӗнтерӳ» театрне йӗркеленӗ. Финалта тӳресем уйӑрса илнӗ чи пултаруллӑ шкул ачисем, аслӑ тата вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан шкулсенче вӗренекенсем, Ҫеҫпӗл Мишшин ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем пурте пӗр шайра сцена ҫинче. Ҫамрӑксене ҫӗршыв уявне, ҫӗршыв пурнӑҫне, кулленхи пурнӑҫне, идеологиллӗ пурнӑҫне ҫыхӑнтарни, вӗсемпе пӗрле пулни вӑл питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. Тӑван ҫӗршыва юратни, тӑван ҫӗре юратни кирлех. Мӗншӗн тесен ҫав юратусӑр, юрату туйӑмӗсӗр, эс тӑван ҫӗре юратнин туйӑмӗсӗр, эс театрта е сӑвӑ та ҫырма пултараймастӑн, пьеса та ҫырма пултараймастӑн, театрта та ӗҫлеме пултараймастӑн. Санӑн пурпӗрех вӑл чӗлхепе ҫыхӑннӑ. Конкурса Хусанкай ячӗллӗ вырӑс халӑх театрӗ Борис Васильевӑн «Зори здесь тихие» сыпӑкпа пуҫларӗ. Нумаях пулмасть ҫамрӑк артистсем ӑна пӗрремӗш хут халӑха кӑтартнӑ. Эпӗ «Зори здесь тихие» постановкӑра четвертака вылятӑп. Самый пӗчӗк героя. Мана питӗ килӗшет ку сценар. Мана валли вӑл эп хама унта тупнӑ тесе шутлатӑп вӑл постановкӑра. Яш-кӗрӗм сцена ҫине хӑй шутласа ҫырнӑ постановкӑсем те кӑтартрӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн экономика факультетӗнче вӗренекенсем Ленинградри блокада вӑхӑтӗнчи хӗр ачан кунчӑкӗнче ҫырса пынӑ шухӑшсене сӑнласа панӑ. Тӗп шухӑшӗ пулнӑ япаласене манмалла марри пирки, ваттисен хисеплеме пирки аса илтерет. Ҫамрӑксем ҫак вӑхӑта манса пыни хӳрхентерет те ҫавӑн пирки пирӗн постановка аса илтерес пирки шанатпӑр. Хула администрацийӗ ҫакӑн пек кӑсӑклӑ конкурса кашни ҫул ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев. Ҫӗнтерӳ кунне тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳремре юлашки репетицисем иртеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пӗрремӗш хут каҫхи концертла митинг йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта, Шупашкарта тата республикӑри кашни районтах ҫак паллӑ куна уявлаҫҫӗ. Паян тӗп хулан урамӗсемпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене халалласа ӗмӗр сӳнми ҫулӑма илсе ҫаврӑнӗҫ. Вӗҫӗнчен ӑна анне палӑкӗ умне вырнаҫтарӗҫ. Ҫакӑнтах каҫхи 9 сехетре митинг-концерт пуҫланать. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче 10 сехетре вӑрҫӑ ветеранӗсемпе хула ҫыннисем Ҫӗнтерӳ монуменчӗ умне килсе чечек ҫыххисем хурӗҫ. 12 сехетре Хӗрлӗ тӳремре Ҫӗнтерӳ парачӗ пуҫланать. Кунта пин ытла ҫын. Шупашкарти гарнизонӑн полкӗпе ҫар техники хутшӑнать. Пӗрремӗш хут ҫамрӑк параппанҫӑсем тата казаксем утса тухӗҫ. 11 сехет те 30 минутра республика тӳремӗнче вилӗмсӗр полка 5000 ытла ҫын строя пуҫтарӑнать. Вӗсем 12 сехет те 40 минутра Хӗрлӗ тӳремри тӗп сцена патне ҫити утса тухӗҫ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене апатлантарма яланхилле уй апачӗ йӗркелӗҫ, салтак пӑтти те пӗҫерсе парӗҫ. Тӗп сцена ҫинче уяв концерчӗ кӑнтӑрлахи икӗ сехетре пуҫланса каҫченех пырӗ. Ҫар искусствисен республикӑри ассоциацисен хастарӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Шупашкар юрлать хор фестивалӗнче ача-пӑчапа ветеран ушкӑнӗсем пӗрле тӑрса вӑрҫа халалланӑ юрӑсем шӑрантарма пултарӗҫ. кайӗҫ. Уявра Мускавран, Хусантан, Йошкар-Оларан килнӗ хор ушкӑнӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ патӗнчен авточупу йӗркелӗҫ. Каҫхи вунӑ сехетре пурне те Ҫӗнтерӳ салючӗпе саламласа савӑнтарӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ирхине вунӑ сехетре Ҫӗнтерӳ паркӗнче ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чаплӑ лару-тӑрура вӑрҫӑра пуҫне хунӑ паттӑрсене асӑнса чечек ҫыххисем хунине Чӑваш Ен наци телевиденин тӳрӗ эфирӗнче курма пултаратӑр. Шупашкарта Хӗрлӗ тӳремре иртнӗ ҫар парачӗн тата ҫар техникин трансляцине вара Чӑваш наци телевиденийӗпе кӑнтӑрла 12 сехетре пӑхма пулать. Каҫхине тӑхӑр сехетре тепӗр хутчен кӑтартатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. 2012 ҫултанпа нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсас йӗркене улӑштарнӑ. Республикӑра ҫак программа пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем кашни тӑваткал метршӑн пилӗк тенкӗ те 50 пус тӳлеҫҫӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн пухӑнса пыракан укҫапа регионти пӗтӗм ҫурта черетпе юсаса пырӗҫ. Кӑҫал списока 500 ытла ҫурт кӗртнӗ. Хӑш ҫуртсенче юсав ирттерме палӑртнине тӗп юсав фончӗн сайчӗ ҫинче пӗлме пулать. Тӗслӗхрен, Кӳкеҫ поселокӗнчи Первомайски урамӗнче ҫуртсенче кивелнӗ электропралуксене тӗпрен улӑштарса ҫӗнетнӗ. Пухӑннӑ укҫапа ҫуртсен тӑррисене, инженери коммуникацисене улӑштарӗҫ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама ҫынсенчен пухнӑ укҫасӑр пуҫне республика, хула хыснинчен те укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен пысӑк пайӗ юсав ӗҫӗсемшӗн пухнӑ укҫана оператор урлӑ пуҫтарма килӗшсе татӑлнӑ. Вӑл ҫак ӗҫсене мӗнлерех ирттернине вырӑнти влаҫсем тӗрӗслесе пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев. Ҫак кунсенче республикӑра апат-ҫимӗҫ хакӗсене танлаштарнӑ. Мӗнле тавар мӗн чухлӗ тӑнине, хӑшӗн хакӗ ӳснине, чакнине правительство шайӗнче тимлӗ сӑнаҫҫӗ, тивӗҫлӗ мерӑсем вӑхӑтра йышӑнаҫҫӗ. Тулӑ ҫӑнӑхӗ, сахӑр песукӗ, ҫӑмарта, сыснапа чӑх какайӗ, шӑнтнӑ пулӑ, хӑяр, банан хакӗсем самаях чакнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен, кӑҫалхи пуш уйӑхӗпе танлаштарсан ака уйӑхӗнче потребительсен хакӗсен индексӗ 1% йӳнелнӗ. Ҫавӑн пекех апат-ҫимӗҫ хакӗ ӳсни те палӑрнӑ. Тӗслӗхрен, мониторинг кӑтартӑвӗ тӑрӑх хура ҫӑкӑр хакӗ 20 пус хӑпарнӑ. Экспертсем ҫакна ҫӑнӑх хакӗсем ӳснипе ҫыхӑнтарнӑ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра ытти регионсемпе танлаштарсан апат-ҫимӗҫ хакӗсем йӳнӗрех. Ҫу уйӑхӗн 18-23-мӗшӗсенче Шупашкарта кӑҫал саккӑрмӗш хут пӗтӗм халӑх кинофестивалӗ иртмелле. Ӳнерҫӗ тӗнчипе кӑсӑкланакансем ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал та вӑл куракана хӑйӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗлӗнтересшӗн. Мосфильм киноконцерн генеральнӑй директорӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Карен Шахназаров кӑҫалхи кинофестиваль президенчӗ. Куракансем яланхи пекех ҫӗнӗ кинофильмсене тӳлевсӗр курма пултараҫҫӗ. Билетсене хулари хуть те хӑш кинотеатр кассинче илме май пур. Кинофестивале хутшӑнакансен йышӗ кашнинчех ӳссе пырать. Жюрие ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑлах пулмасть. Пурӗ 11 ӗҫ кӑтартма палӑртнӑ. Раҫҫейрен ҫичӗ кинофильм, Финляндирен, Аслӑ Британирен, Казахстанран, Хорватирен, Сербирен, Черногорирен ӗҫсем тӑратнӑ. Пӗлтӗрхи пекех вак халӑхсен фильмӗсен конкурсне ирттерме палӑртнӑ. Пушкӑрт, Тутарстан, Буряти, Якути, Алтай, Чӑваш Ен кинофильмӗсем, вӗсен шучӗ хальлӗхе 13. Кӑҫал Шупашкарта ҫӗртме уйӑхӗн 20-21-мӗшӗсенче ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи улттӑмӗш Европа чемпионачӗ иртмелле. Ӑна республика мӗнле хатӗрленнине ҫак кунсенче сӳтсе яврӗҫ. Олимпийский стадионра реконструкци ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Шӑмшака ҫемҫетмелли лаптӑка тӗпрен улӑштараҫҫӗ, чупмалли ҫулсене ҫӗнетеҫҫӗ, трибуна айӗнчи пӳлӗмсене юсаҫҫӗ. Асӑннӑ ӗҫсене ҫитес вӑхӑтра туса пӗтермелле. Ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗш вуннӑмӗшӗсенче унта тӗрӗслев ӑмӑртӑвӗсем иртӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура билет, транспорт, хӑрушсӑрлӑх тата хӑна ҫурчӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Хулана тирпейлессипе, спортсменсене вырнаҫтармалли хӑна ҫурчӗсене йӗркене кӗртессипе те ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ҫӑмӑл атлетикӑна юратакансем хушшинче Шупашкар кӳлемӗнче чупас енӗпе мероприятисем иртӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.